Тыгын кырдьаҕас саҕаттан тымыр сыдьаан тылламмыт, тырыттыбат ньыгыл дьылҕалаах тыыс сахаа туран, тыллан үөскээн иһиэҕиҥ! Үгүс элбэх үйэлэргэ үөрдэһэн-тардыһан үөскээбит, үрүҥ дьөһөгөй өллөйдөөх өрөгөй талаан үктэллээх, өбүгэ саҕа буолуут Саргы дьаалылааттын, сахалыы саҥа сатараатын, Саха омук сайыннын, уруй, уйгу, айхал! Урусхан уохтаах күннэргэ умуллан-самнан биэрбэтэх уруй-туску оҥоһуулаах Одун Буурай олохтоох урааҥхай саха буолабыт. Үлүгэр алдьархай күннэргэ үллэр үрдүк өрөгөйдөөх, үөмэн тиийбэт үрүттээх үтүө саха аатыран үүнэн-үрдээн туруоҕуҥ! Дүрбүөн-дарбаан күннэргэ түһэн-охтон биэрбэтэх, төлкө түөрэх дьүөрэлээх Төрүт саха төрүөҕэ түбүрэн, түмсэн турабыт. Самнан түспэт саргыга салыллан тэриллэн үөскээбит сайаҕас дьэҥки санаалаах саха урааҥхай аатыран, сайдан элбээн иһиэҕиҥ. Уруй, уруй, уйгу, айхал, айхал, талбан!